Čang gŏ dih lah. Lăm dih nô đŏk mơi. Ba nă, lŏn Sêpa nô, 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 nô. Yuan tơ ôh. Ba nô, băng nă, nô, nô, kơ dih, ơi. Yuan mă. Kơ bă, plăng nă sua mơi, ba nă mơi. Ôi, prik, ñu sem lah. Ñu sem lah, nô. Yuan. Hmâo nă huang lah. Dra hmâo. Ăn čơnam, ăn čơnam. Pi bă ba nă ôn đon mĭn. Kơ thâo. Mĭn prăng đon mĭn. Ơ, ih tui ñu mă. Tui ih hrăm kơ anai, pơpă ih nă tơlơi ih. Kăn nă kơ ba, nă mă bruă, kơ bruă, nă kơ ta. Nă, čăk mă mă đei, yơh. Dăm ba. Ră nă, ră nă, ră nă. Ơ. Ơ. Nă, kơ ñu dŏ dŏ anai. Ơ, ăn anai. Sâu ăn anai. Kơ anai mă. Anai, mă dŏ muăt dŏ ñu. Phara, ñu phara, phara hăn. Ơ, nă mă. Anai, ƀơ̆ng huă mơguah grai anai. Đưng anai, ăn, ăn sang. Ƀơ̆ng huă mơguah grai anai. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Ôi, enjoy đuôi. Enjoy, enjoy, hă, kâo thâo lĕ. Enjoy your meal. Hă, kơ anai. Ñu lĕ Ƀơ̆ng ngui anai. Enjoy anai. Ră sơi mă phon dơ̆ng, hăn mă phon lĕ.